Naituna lukorok hai nangno lamsago The Voice of Tipra channel koroksa Tiprajikni binmanni katang himampri nong buskango tubitongo mayungmai nok sabaijagi nei tongnani thai kiringi nei kirijagi nei bufang sakao khai gairing nogo tangi nei tongi jamani chubane kiri kebo nok kaham hukaham tongnani krui omhaike tongnai birman nangjak o Tiprajikni bini soi baithani khubai norok khrani di Botam Saka sini field correspondent Obi Boro Homani o himang pili kathangno norok shewi naitung Kendala sorkarok taklai bidansabha to pas nghain khanaka sini borong benang sar tiprasa hamkrai sini bikas debrmana borle phaide nai phikya engkai nung tamo sanane musungo BJP sorkar hapangno kepan phaine beko kepan suba surumaya ko norok tabuk to ayang thina nogos thangai tongkhang khai thiyasane to norok kijamsa kahmon thongma musung engka engkai naidi tabuk photo norok kuno santio matonya ha busabuti rok tora to bono borok solia suya ba derinde khaichanai ro bufang bufang raise tongbai ta Kena area angkang kai? Mongya kami area wana Ramkishnapur Panchayat Mahendrapara.